Alor, le bi de sa lamars la, sete pou denons nou bann kondision de travay, bann promosion ki pa enn fristrasion au sein de la force policière, bann transfer punitif, me touzour ena dan nou lafors, le non-paiement de nou performance bonus d'après les recommandations du PRB, et surtout la mauvaise gestion de nou ladministrasion menée par Monsieur Mario Norbert. Le komiser de polis pa pe donn nou otorizasion pou fer lamars pasifik e get larezon ki zot dir. Ok la, hein? There are reasonable grounds to believe that the holding of the Pacific March is likely to cause disruption of the life of the community in the region of Port Louis. De ce fait, zot pe refiz nou otorizasion pou fer sa lamars pasifik la. Me pou nou, sete kareman sokan. Sete kareman inadmisib, sa desizion di komiser polis la. Pou nou, sete enn desizion inzis, inilateral, irasionel, kont lazistis natirel e sirtou kont nou drwa ki ena dan Konstitision, setadir lartik 12 ki koz drwa dexpresion e lartik 13 ki koz drwa dasanble e dasosiasion, setadir fer bann lamars pasifik. E la, mo ena leplezir pou anons zot ki se matin mem, la Police Officers Solidarity Union, atraver mwa, finn loz nou aplikasion au juge en chambre de la Cour suprême pou demann Lakour Siprem revwar sa desizion di komiser polis la e osi donn nou enn lord pou nou kapav fer sa lamars la an relasion avek lartik 12 e 13 de nou Konstitision. E nou pe demann Misie Mario Norbert kit lafors polisier ale. Ale, nou pe demann li demisione. Fer plas a enn lot, mem ki leswa pena boukou o sein de lafors polisier, fer laplas a enn lot komiser polis, dakor, ki konpran douler e soufrans polisier. E la, pou enn ti pankart devan nou, biento, Misie Mario Norbert pou bizin ale. E nou bizin ale aster la mem. E nou pe demann bann desider, kan Misie Norbert ale, donn nou enn komiser polis ki konpran douler e soufrans polisier.